Ko e pongipongi Mōnite eni ʻaho 28 Sune. Toe pē foʻi ʻaho ʻe ua pea ʻosi e māhina ni. Ko e kei ʻEua pē. Ko e kamata ke sioka e keli. Ko e fakamālō pē ki he ʻEiki ʻene kei ʻomai e moʻui ʻo te aʻusia e pongipongi ni. Pea ʻai foki e fakanofo pātele, ʻai foki e fakanofo pātele he ʻapongipongi. ʻO fakaʻamu lava ʻo fakalele atu ki he fakanofo. Pea mo e tokoua ko eni ko Langilua. Pea foki kia ʻEpeli. Pea ʻi ai mo e kau tīkoni ʻoku nau fakanofo pātele ʻapongipongi. Fakamonūʻia atu kia nautolu e lakanga foʻou ko eni. Pea tokolahi foki mo e kau ako pātele naʻe ʻikai lava ia. ʻOku sai pē, ko e kau ako pātele eni ʻoku lava ʻo fakanofo ʻapongipongi. Pea ko e fanga tokoua, fakalotolahi atu e hala fononga. Te u feinga ke aʻu atu ki he fakanofo, fai mau kiʻi ngaahi meʻakai he ʻuluaki misa ʻa Langilua ʻoku fai he Tokonaki ko eni. Pea ʻe tā mai ʻa Sanalio tala mai ke ʻai mau kiʻi tēpile ʻe ua. Pea ʻe fai feinga ki ai. Pea ʻe taha. Ko e ʻaho ni ʻoku hakohako pē ʻEua. Pea ʻoku toki mahino ʻe haʻu e vaka he hiva. Ka ʻoku ʻalu pē ʻa e taimi hangē ʻoku toki fakalalahi mai havili. Ka mahino pē ko e kiʻi nofonofo ʻe fuoloa. Sai pē e meʻa kotoa, sai e lotu, sai e meʻakai, sai e vai, sai kātoa. Foʻi meʻa pē taha ʻoku meʻa ko e momoko. Mo e inu kava, fuʻu lahi fakamanavahē heni. Tuʻunga eni, ʻi fanga nofonofo holo kita he hala. ʻAlu kita ʻo fai haʻate ngāue, tau mātaʻu meʻa ʻoku ʻaonga māfana. Okay.